Tuh lihat tong, adek lo seneng banget. Rotinya habis, susunya juga dia demen. Atau kopiah lo kemana? Ya itu dia, Mak. Kopiahnya entong diambil sama si Memet. Masya Allah, si Memet keterlaluan banget sih. Kenapa orang-orang seenaknya aja? Ya pasti ada. Tang, jangan didengerin ya. Emangnya Entong sama Topan pada mau kemana? Entong sama Topan lagi pingin ke rumahnya warga. Lagi pingin silaturahmi ya, Pan ya? Iya, Bang Entong. Makanya itu Entong bawa singkong rebus. Lu kagak tahu, lu masa silaturahmi baunya singkong? Kan miskin amat. Ya nggak apa-apa, Met. Entong nggak malu kok. Yang penting kan ngasihnya ikhlas. Ya udah ya, kalau gitu Entong duluan. Yuk, Pan. Assalamualaikum. Kenapa sih kalian pada kayak gitu banget sama Entong? Kan kasian. Urusan gue itu. Yuk. Bos, itu apaan sih? Tahu. Ntar juga lu tahu. Udah, jangan banyak ngomong dulu. Bos, dari tadi lo bilang ntar, itu, ntar, ntar. Kapan dikasih tahunya? Ini buah-buahan busuk. Gua bawa sengaja buat ngerjain orang. Buah-buahan. Enggak. Gue kagak ikutan deh. Biarin aja. Ya udah, mending gua ambil nih buah-buahan. Cepetan lu siap-siap. Met, ambil satu. Bau. Emang busuk. Bau. Kok yang terakhir? Nah, ada cewek. Tapi tadi dulu. Lenggak-lenggoknya gue kena. Gue akrab loh. Oh, 2, 3. Nipukin malu. Coba lu bayangin, lu nipukin malu, dosa tau nggak? Coba kalau lu dosa, lu mau jadi maling kundang lu. Aduh, coba bayangin masa janda cantik kayak gue dilemparin kayak gitu, aduh coba bayangin baunya apa. Sekarang gue siramin dulu ya, biar seger kayak gue, seger siap hari, ya kan? Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong, Topan. Dari mana? Tumben-tumbenan. Kita pengen silaturahmi doang kok. Ya udah, yuk masuk aja yuk. Cepetan yuk. Buka aja mau korannya, tamu kagak tau. Nih, lihat tuh. Topan sama si Entong datang. Entong, tumben-tumbenan ada apaan, Tong? Kita cuman pengen silaturahmi doang kok, ya Pan? Iya. Bahagianya si Fatime punya anak kayak lu berdua. Nih, ada titipan dari Manya Entong. Ya Allah. Jadi enak. Jadi nggak enak. Jadi iya. Nggak apa-apa kok. Keluarga lu semua emang baik. Iya. Pecinya bercahaya, kopiahnya. Dapat hadiah. Hah? Hah? Waduh. Hah? Waduh. Pakai keluar dari situ ya, susu. Kok bisa sih, Bang? Lagi aneh, Bang ya. Tong, Pan, kopiah lu bagus banget. Kenapa bercahaya? Iya. Ini kan kopiah pemberian Encang Nyentong. Ya udah, kalau gitu kita pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peci abang bercahaya nggak? Tuh. Bos, tuh ibu-ibu kagak ngudak lagi dah. Jauh. Ada apa nih, Met? Yang IP aja sekalian. Yeay. Bang Tong dapat hadiah. Iya, Bang Tong juga. Coklat, Pan. Sama mainan pesawat-pesawatan. Met, kok kopiahnya Entong sama Topan bisa baca isi hati kita lagi sih? Kok Udah, Pan, masukin mainannya. Kalau begitu, gue pinjem kopiah lo. Apaan sih? Apaan sih lu? Gue dapetin lo. Cabut aja. Gue bawa. Ya udah yuk. Syukurin. Ya udah yuk, Pan, kita jalan lagi. Yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau beli apa, Pok? Enggak, Pok. Ayo cuma mau ngenalin anak ayah aja sama anak empok. Oh, boleh, boleh. Siapa namanya? Ma Aye, Adul, Pok. Kenalin nih, anak ayah Topan. Topan, salim sama Bang Adul. Anak empok yang atunya lagi kemana, Pok? Oh, lagi silaturahmi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Panjang umur lo, Tang, lagi diomongin. Iya, Mak. Entong tadi abis dari dalam ngambil peci merahnya Entong. Emang ada apaan? Kagak, Mak mau ngenalin ini nih warga baru. Nih, namanya Adul. Yang ini maknya Adul. Ayo, Dul. Main ke rumahnya Entong. Yuk. Yuk, Tong. Nah, ini dia nih, rumah warga. Gimana kalau kita kasih nih donat ke warga yang ada di dalam? Betul. Boleh, kita boleh. Silaturahminya di sini aja. Betul. Dengan bantuan nih kopiah ajaib, kita pasti lebih dapat yang lebih bagus, yang lebih enak. Kayak apalah gitu. Ya udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memet sama temen-temen ada apa nih, Met? Iya nih, kita mau silaturahmi punya rezeki dikit. Iya. Sini. Iya, itu donat. Iya, donat enak. Bos, bersinar tuh, Bos. Topinya Memet bisa bersinar, Mak. Iya. Waduh, waduh. Ubi rebus, Mak. Iya. Waduh, Met. Kopiah lu bisa baca pikiran gue ya? Bapak juga rencananya mau ngasih lu ubi rebus nih, Met. Namanya juga kopi ajaib. Tapi masa ngasihnya cuma ubi rebus sih? Ya, ini kan makanan orang miskin. Iya, Bos. Masa kita udah kasih donat, dia malah kasih ubi rebus. Tahu, Pak. Ngasihnya TV kek, kulkas kek, apa kek, Pak? Makan dikit. Astagfirullah, Met. Bapak tuh boro-boro TV. Di rumah aja punya radio cuma 2 ban, Met. Ya nggak, Mak? Iya. Pak, enak. Kalau kita kebanyakan makan ubi rebus, Pak, bisa bikin kentut-kentut, Pak. Mules-mules. Ya Allah, Met. Lu tuh kagak boleh ngomong kayak gitu, tahu? Itu juga pemberian Tuhan, Met. Kalau lu caranya silaturahmi kayak begini, mendingan lu bawa tuh donatnya pulang sono. Udah, kagak usah. Gimana kita bawa lagi, pegang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dia kayak orang Belanda aja, makanya ruti. Enak kan, Pan? Iya, enak, Pak Entang. Enak, Mak. Tuh, lihat, Tong. Adik lu seneng banget. Rutinya habis, susunya juga dia demen. Tong, kopiah lo kemana? Ya itu dia, Mak. Kopiahnya Entong diambil sama si Memet. Masya Allah, si Memet keterlaluan banget sih. Kenapa orang-orang seenaknya aja? Kita sih ada. Iya, Mak. Udah, Mak tenang aja. Pan, besok Topan ikut Bang Tong ya, silaturahmi lagi. Iya. Iya, Bang Entong. Emang anak emak pada anak-anak yang baik. Jadi tali silaturahmi itu supaya hubungan kita kagak putus. Allah juga jadi sering ngasih rezeki sama kita, ya? Iya, Mak. Mana si Salim sama si Samin nih? Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Pak Ustadz?